Fe enw Efa Lois, dwi'n arlunydd a dwi'n astudio pensaerniaeth ym Mhrifysgol Lerpwl. Nes i sefydlu bod gen i Instagram oedd yn rhoi mas darluniau gen i fi. Ys ddechrau cyfresu fel gen i un am fenywod mewn pyjamas, ble oedd just darluniau o fenywod mewn pyjamas. Gyna nes i fynd trwy un ble o'n i'n gwneud chwedlau o wledydd Celtaidd a pa fath o beth. Mae rhywbeth dwi'n cael hwyl gyda fe ac yn datblygu jyst yn rhoi gwaith mas na. A dwi'n credu yn sgil fi yn rhoi gwaith mas na. Dwi'n cael gwaith comisiwn wedyn fel cloriau albumau a llyfrau a fel stwff tafwyl yn amlwg oedd yn gyfle hollol wych. 2 blynedd yn ôl, so i ddim wedi meddwl bod fy narluniau ar boteli cwrw neu ar bosteri enfawr fel hyd yr hewl yng Nghaerdydd. Felly oedd e'n gyfle hollol wych a hollol nuts hefyd. Os dwi'n arlunio ar iPad, dwi'n gallu arlunio ar unrhyw le. Oedd yn gymryd spel i fi ymgyfarwyddo a arlunio ar fath o papur digidol. Mae mor rhwydd i wneud pethau. Mae'n golygu bod dim gen ti fel rhywbeth ffisegol i ddangos y ffaith bod ti'n gwneud darn o gelf sy'n go odd, sy'n edrych fel sketchbook llawn. Mae gen ti yn lle fel ffeiliau digidol. O'n i'n meddwl sy'n reit cool sy'n ni'n creu rhyw fath o naws tanforol er bod fi'n y gofod yn y darn yma. So dwi'n meddwl na i gyflwyno rhyw fath o morforwyn a gwymon. Mewn ffordd, falle bod y stwff dwi'n neud ar tablet yn mwy wacky neu gwahanol. Oherwydd fel, ti'n gallu just dileu yn syth. Fel, gyda sketchbook, mae yna commitment pan troi'n marc a bapur. Ond eto, mae yna rhywbeth neis iawn am fel teimlad pen ar bapur a ti ddim yn necessarily cael hwnna os ti'n arlunio fe'n digidol. Nes i cael y peth yma fy mhen ac nes i ddechrau trafod gyda ffrindiau fi ac o'n i fel pa fenywod o hanes Cymru chi'n gwybod amdanyn nhw. A'r top option oedd Gwen Llian neu non-mam Dewi Sant ac o'n i fel beth sy'n bod arno ni bod ni ddim yn gwybod hyn am ein hanes ni. Oedden ni moyn oedd just rhywbeth oedd ar y we o pobl yn gallu just darllen a cwmpo mewn i dwll o darllen am just llwyth o fenywod o hanes Cymru a sylweddoli bod menywod o hanes Cymru yn gwneud pethau eitha cool. Nath y fenyw cyntaf yn Ewrop i gael gradd mewn meddygaeth oedd hi'n dod o Aberhonddu. Yna fenyw nath ddechrau cult yng Nghaernarfon. Mae lot o menywod yma, yn enwedig os maen nhw'n fenywod hŷn neu'n fenywod sydd yn angyfiedig, does dim unrhyw ffotograffs ohonyn nhw. Felly be dwi'n gwneud wedyn ni yw edrych ar sut oedd pobl o'r ardal yna yn ystod y cyfnod yna'n gwisgo ac yna mae gen i bach creative license o ran be mae'r gwyneb yn edrych fel.